Ini adalah huruf sad dan huruf dot. Apabila berbaris atas, jadi kita bacanya sebagai so, do. So, do. Ha, do, ro. A, so, do. Sha, do. Sha, kho, za. Do, ro, ba. So, ha, sa. So, da, za. Da, sha, do. Sa, ha, za. Ro, so, da. Do, da, za. Sha, kho, za. Do, ja, za. Sa, sha. So, ro, do. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho. Da, za, ro, za, sa. Sha, so, do.